Setu desket ho peus un tammig a yezh memes, enfin studiet ho peus ar brezhoneg Ba ivez nann, pe nann, nann, tamm ebet, nann, nann, tamm ebet. nann, nann, n'on ket Desket ho bet. peus da lenn Nann, desket 'm eus gant al levraoueg mec'han kwa, ar pezh zo bet diaes abominañ kwa, start kwa. Pe tiez 'ba ar du a klask ar wenodenn 'ba vi. Kerzh da glask 'blam 'blam dra 'ba be. Ma lammet biken erru. Kerzh da glask bugale. Ar vugale, ar vugale 'ba vi. N'eo ket. Kerzh da glask c'hwedr. N'eo ket. Bout, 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 met n'eo ket posupl, n'eo ket memes mod yezh, digaset soñj din met ni 'ouze ya yezh am boa, yezh kreiz-Breizh kwa, met lâret eo kwa, met lâret ne gouzie ket memes yezh ganeomp ha bet da glask ma tu galleg kwa, memes tra Francis Favereau zo un den, peogwir zo bet war ar skol din e saozneg, saozneg, ha n'eo ket bet c'hwec'h lâr koshoc'h eviten. Peus ket bet gwell a choaz zo speredek-meur hein. Setu bet zo da glask dre ar galleg. Ha ma skad kwa. Sabot 'veze skriv kwa. Oio. Bep poz. O ya, stert e veze din. Met da merzh e oan labourat hein. Setu bet kroget al levr war-lerc'h dek deus noz hein. Ha ben ya. Emañ lak 'ba me soñj gouzout lenn eo hein. Da pe oad e oa? Ah n'ouzon ket hein. Matre'n ouzhpenn 30 ya hein, ya pemp bloaz ha 30 matre'n. Met perak a-daol-trumm e-giz-se? Ba 'blam m'en on na lenn na skriviñ brezhoneg siwazh. Me zo lakaet bout amañ, da souvezhañ on deuet a-walc'h da lenn na skriv. Me 'bout ket c'hoant da chom 'ba ar stad-se hein, n'eo ket posupl hein. N'eo ket posupl hein. Mont da renk lenn ha skriv tro-war da un tamm kwa. Ma vije ret kwa goût a ra fazioù bon bah memestra ne 'do intent kwa hein. Setu setu. Hag c'hwi? Oula me ya. Me zo bet desavet e brezhoneg gant ma zad. Ya. Ha kaset d'ar skol Diwan. Oh, n'ampleget ket. Dan ne vez ket lakaet bout gwech ebet. Ya. C'hwi 'oa tout ar pozioù, Non, me zo c'hoazh o teskiñ hein. Ya, mais Fin bon. ebet gant Ah non, difin eo met memes tra. C'hwi 'oa n'eus ket poz dezhe. Ah ya, ma c'hwi, c'hwi eo. Non, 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 e meus dezeskiñ, e meus dezeskiñ. Pe ar garta 'meus sinet aze. Ya, da brezhoneg. Met e sin ma garta dija pe oan teir plas hein. Met da ber 'teint ket evel da baotr ebet. Gouzout ya mat pell zo. Met bremañ eo al live zo disheñvel hein. Hep me lâr demañ evit bout gant ar re yaouank. Ah ya, me 'gav 'meus ket a garta met oh e de labourat de labourat c'hoazh e pep pep. Ya. Ma, met dra ket startijenn eo, dra startijenn eo, weler o soñj me renk derc'h da an brezhoneg e kaol ha stert ha da lakaat bout an dizh. N'eo pas ebet kwa hein, setu setu, bon ben voilà. Hag er bos 'vez talopredoù gant tud e vije ket bet a-hend-all kwa. Ben ya, ben ya, setu ben voilà. Setu 'meus plijadur kwa. D'e heul hag e ta tud 'wechoù nann evit ar brezhoneg. Ya, o vez lingouit, ben ya, c'houlenn gwelet deus in brezhoneg. Hag e-wechoù, ben a-raok oa lod in brezhoneg ha lod all in galleg asambles. Setu perak eo bet dispartiet. Oh me vije, oh me c'hell brezhoneg ar re all, ma c'hall gaet eo gout. Ha moi 'meus kavet nann, e me suffis da lâret div yezh. Met bon, memes bet hein, me n'on ket kustum da wech diwezhañ emañ ganin ar moñs a-dra zegouezh. Ma n'oa gomañs n'oa krog eo just oa ben oa bet start hein. A-benn fin ben eur echu oan gant an traoù peus kompez hein. Ya, ya, an daou omp lakaet 'barzh adal ket bon ha setu bet pa e oa kontant kwa. Ha del bet ket lod deus an dud. Ya, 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 ya. Ah ya, div yezh e grekeg. Se on deuet da gaout. Me 'm eus feuket tud er bloaz goul ganimp galleg ret. E oa ret lâret deus in galleg. Hag setu bet mall ar ba ya, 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 deus dec'h e dije roet din galleg. Ha degouezhet tud en brezhoneg. Hopala, oh ben troet ma fenn. Ha me 'mañ ankouaet 'ma prometet da re all chom ingal. Setu e oa dec'h e brezhoneg. Ma feuket tud kwa, setu. Bremañ en defe noz 'mije bet kavet anezhañ. Div yezh. Setu. Div yezh, ret eo mont a-barzh. Bob bep hini gav e gont ha moch. Ha tant pis ar muiañ fazioù 'bo, ba moch emañ. Ha parti deus neu a vont deus o mod bennak. Penaos 'vez lâret tant pis ganeoc'h? Tant pis. Tant pis. Tant pis. Gwashoc'h se. Ah setu gwashoc'h se, me 'lâr gwashoch se, me n'ouzon Ya, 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 ba brav eo, hein. Met bon, gwir eo gant ar vrezhonegerien da ziwezhañ eo kalz pozioù galleg hein. Ha oant ket bet troet dezhe en brezhoneg hein. Ah ya, setu n'anavezont ket ar gerioù a zo... Vel an auto, an tele, traoù Ar a-boch velo, kwa. Met me 'ma gwell pe oan yaouank, peuzyaouank e oa skriv gant paper pik deus al loch da delefon hein, se vije gwechall pellgomz. Me 'oa fouget, pellgomz. Pellgomz, ya. A-boch tout dud anezhe ar paotr. Ha da zo aes da gompren kwa. Kabisoù serret kozh 'oa met merc'hed. Ya. Vel pe weler e dilennidi. Bon, mamm, mamm on kushet met digate ne welet ma merc'h e klas klas 'n gopen da deus splet en dra-se. Met bon, tant pis, 'meus ket bet e c'hoût da spletañ, met bremañ on kushet da Ah ya, petra zo Amañ on dra staget. Se zo bet... Ah mais ah, ah bon. Ah ya Ah bah oui. Ah bon, ah ya, ah bon. Bon, setu. Setu petra eo soñj diwar-benn brezhoneg ar re yaouank dre vras. Brav eo, divalav. Brav eo. Brav gaon. 'Blam ma 'peus c'hoant e toullin brezhoneg. Ha pezh zo, ha pezh zo ar re yaouank pegoulz int lakaint kalz pozioù galleg. N'eo ket brav eo. Din me soñj din n'eo ket koulz. 'Blam ah ben ben n'oût ket petra, n'ouzon ket petra. Met kontuniñ 'vent tont deus Diwan, Div Yezh, Div Hun, enfin ben me e n'int kalz pozioù brezhoneg ha tra zo brav. Da zo muioc'h ma 'peus c'hoant 'vel ho yezh gouezelek nevez ganet. Ma c'hae ha me 'lâr ur sistem bennak me gav dra ker, me gav dra ker. Kompren a rit. Vel ur c'houedren nevez ganet ha deus get ma blanedenn hot-snow kwa. Hag vo moaien da en em heñchañ kwa. Ma blij ar jeu dezhañ. Ma ya, ma ya. Ha buan ur bern a lâr ya met ar re yaouank n'int ket kap da gaozeal gant ar re gozh. Me eo kap a-grenn! Met setu un dra zo kozh o lak da zispartiñ an dud dec'h 'vel 'raok tout ar brezhoneg zo disheñvel. Ya met disheñvel, ya met skrivañ a ran tout memes mod. Eh ben ya, penaos e skrivan tout memes mod e pelec'h 'veze bet disheñvel? Ha da ho tad-kozh a ouie skrivañ ha lenn? Lenn a rae papa. Ha lenn a eo petra oa e soñj diwar-benn an dra-se? An hevelep yezh a oa dre skrid evit an holl pe diforc'h a oa memestra? Dre skrid, yezh, ar yezh dre skrid da mare ho tad-kozh. Ah ben da mare tout dud lenn e bus a zent, ha bemz ar re ouient ket lenn. Setu an hevelep yezh eo e... Setu tout dud lenn ouient ket lenn, met bus a zent e tout dud war lenn. Vel dud defe noz lâr ouient ket lenn da skrivañ brezhoneg, ha tout dud deus gwell ar poz 'ba ar vro hein. Glevet an koulz etrek ar poz a ya bet da yell neuze ar vro ha mont ha tout 'neint ar vro ma ya tout anezhe 'nañ. Muioc'h eviten. Setu 'veit bemdez. Setu relañ tro hein, kozh. Lârin penaos ouien ket ar brezhoneg bet eo, re vat. Me ya. Peogwir a vain sell deus ar geriadur bemp bus a sell 'vije lenn partout gant tud a ouie ket lenn sañset. Me ya, met dra zo kozh eo, dra zo kozh. Bezañ aze emañ ma kem tizhout tout kwa. Met alies zo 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 troet diwar ar galleg kwa bon bah bon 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 emañ hein. Morse 'mañ, morse 'mañ. Alies e teue buhez ar vamm eus Bro-Leon peogwir. Ah ben Leoniz, ah 'oa dreist, tud Bro-Leon a ouie brezhoneg kwa, gwir 'vije lâret brezhoneg er vilin zo dreist, abalamour se eo bet dre c'hras koll ar brezhoneg e Kreiz Breizh. O zud-tomm 'soñje din penaos n'halle ket boan treuzkas ar brezhoneg deomp hag tud tout an dud tro-war-dro peogwir amañ ne vije ket met brezhoneg mor. Ha brezhoneg na talvoudegezh 'oa ket 'met Bro-Leon. Petra Bro-Dreger met pas ar c'hreiz al lonkañ porzh. Setu dra ma pad betek tien 'noa deuet Francis Favereau d'ober un tezenn 'ba Plouared. Ha n'eo ket se, Francis zo a-du d'ober e dezenn, enfin me 'ouie peogwir e oa bet kelennet e saozneg din, met ar pezh zo pe oa embannet geriadur, deuet neuze ar petra, diwar brezhoneg Kreiz-Breizh. A vije bet kavet mat an tu bennak. Met me'm lâret o soñj, met ni, o brezhoneg deomp amañ, n'eus nemet talvoudegezh en dije evel bale-hent. Ne oa chom spontet gantañ. Kompletamant. Setu me'm lâret o soñj, met ni zo moaien deomp kaozeal brezhoneg evit N'eo ket dav deomp kaout mezh ket. Peogwir bon, brezhoneg ba Bro-Leon ha kuzul 'ba Tad-Gwern hein, n'eo ket se eo, bon bet paeet mat kwa 'vel en galleg kwa hein. Un all 'lâro tout à l'heure d'ailleurs 'lâro tout à l'heure a-wechoù, tout skrivo memes mod, met brezhoneg Favereau n'en deus lakaet se. N'en deus kas se deomp kwa hein. E oa ket dav deomp kaout mezh ken gant brezhoneg Kreiz-Breizh. An daou a zo 'barzh ar Favereau sañset e vez meur a seurt brezhoneg. Ah ya, a-walc'h, me n'on ket ya, me n'on ket spesialist ebet. E kaver Ba ya. daou vod. Deus Bro-Gwened, deus Bro ya, lak a ra, lak a ra, hein, deus petra, ya. Ya, ya. Setu Francis n'en deus ket sort brezhoneg Kreiz-Breizh, hein. Hag-eñ 'oa kollet. Ah ya, ha deuet 'na maez. Oh, oh eo, ne dal ket mat kaozeal brezhoneg deus lenn, n'eus ket bet raet moulañ zo mat hag kement all, glev partout, partout, n'oar petra eo dister gwall, peogwir brezhoneg domp zo val. Brezhoneg 'boa, hañ, peseurt me gav. Ha peseurt stad 'oamp diskennet, siwazh trop. An dra zo glizh hein. Ha degouezhet Frañsez. Ha pellañ pellañ ha chañch penn d'un traoù kwa hein. Peogwir 'deus ket lâret ar re lec'hel e vije bet gwell met lâret 'deus penaos o c'hagn ben daou da talvoudegezh. Setu.